O se tinā amio lelei, o ai ea se auala maua e silisili lona tau i Penina. Amuia ʻAiʻaifua, ua na maua se whānau ese le matagofie o siufofoga. Amuia le whānau a ʻAiʻaifua, ua latou maua se tinā ese le a foi, le loto maualalo o tinā. Ou te faafetai lava i le amanaiaina foi o lenei faatauvaa. O lou igoa o Sinamoe, o au o lo o avea ma le Peresetene o le Aualofa i totonu foi o le matou mafutaga i totonu o le matou varota ia Aporua 2. Ina ua faailoa atu e le Epikopo e maua lou avanoa i le afiafi lenei, na ou fai atu, aisea? Ia, e fai mai le Epikopo, e le o au o le polokalame a le aiga. Ia, ou te faafetai i le aiga i le amanaiaina o lou faatauvaa. Na ou fai atu lea i le Epikopo, e faamolemole o au lea e tuua le koko. Ae fai mai, aua e te popole, a oo loa i lou avanoa, ia ona ou alu atu lea e tunu le koko ae sau e fai lau molimau. Lona uiga a uma le tatou mafutaga lenei e leai se koko a lou poga i lalo, ia, ona tuu ai lea e le alii le toe i aua o lea o lo o alo ai le koko. Ae ou te faafetai lava mo le avanoa tuuina mai ou te faia ai foi se molimau mo Aiaifua i le matou mafutaga i totonu o le matou aualofa. Ae le i mafuta maua ma Aiaifua i le ma mafutaga i totonu o le aualofa, ua leva ona i ai le ma mafutaga lea aua sa a o matou i ai e le i faatasia Paul 22, a o lo o i ai Esco Park ma Paul 23, sa ma mafuta ma Aiaifua i o ia Esco Park. Sa tofia au e avea ma faiaoga asiasi o Aiaifua, a o nonofo le latou aiga i o i Arahura. E i ai la le aso na matou o atu e asi le loomatua lea, tuitui atu ae tala mai e tamai Asi Kuini ia le faitotoa. Ae onoono mai le ulu o le alii lea i le isi pito. Ia ona valaau laia lea o le atalii i luga ia Aiaifua. Ae valaau mai Aiaifua po o ai. Ae fai mai si Kuini, ia tailo pe uma ni agelu. Ia, a o lea la ua muamua si Kuini, lona uiga o le agelu lena lea e faatali mai ia Aiaifua. O le ona o matou move mai lea i i ia Paul 23. Ia, na tofia foi la au e fai ma faiaoga asiasi mo Aiaifua. A o lea ua i o i lona maota lea i o i Stevens. Lona uiga e mafana lava le ma mafutaga ona o faiaoga nei ma asiasiga i totonu o aiga i le asiasiga o le tina ia Aiaifua. E i ai ni, ou te faasaoina ma ou molimauina ma ou toe faaluaina molimau a le fanau e pei ona i ai ia le tulaga i le latou tina. Ae ou te molimauina foi i totonu o le matou mafutaga i le matou aualofa, fiafia tele le tina lea e auai i matou mafutaga e fai. E toaga foi i le lotu, e sau lava e omai auaiuai mai lava nai ona alo ia e omai e momoli mai le tina i matou mafutaga ma mea e fai. E i ai foi taimi matou te mafuta ai foi, ia lea ou te masani ai i le tamaitai lea o Tautava ma nai ona tei ia e masani ona omai e momoli mai le tina i a matou mafutaga fai. E lua lava ni vaega e le galo ai le tina lea i mafutaga. E i ai ia le aso na alu ai le matou malaga i le malumalu. O malaga la nei e tai vaiaso o o. E i ai le aso na ua amata le o i le malumalu, ae alu atu le loomatua alu atu ma lona pepa o le malumalu, e alu atu ma le pepa ua expire. A ua uma ae galo i le fale ia lona pepa o lo o faataga ai ona ulu i le malumalu. Ia ua vevesi atu nei le tamaitai lea o Masina si loomatua, ia a o le loomatua pei a pe le fatu foi lea ona ua le mafai ona alu i totonu o le sauniga. Ia, sa maua le avanoa na mafai ai ona fesootai i le taitai foi i na taimi, ia ma faigofie ai ona toe maua atu le pepa o le tina e ulufale i totonu o le malumalu. Ia, o le afiafi la lenei, o le matou, o le taimi mulimuli i le matou ina ua o atu foi e faapea ona faalaeiina tina, ia ou te talosaga atu ia Faliu ma le tamaitai lea o Renee, aua ne i galo le pepa malumalu o le loomatua i te i ua le fiafia mai le loomatua ia tatou. O le taimi mulimuli lava na matou talanoa ai ma Aiaifua, o le aso na matou, po o 3 vaiaso talu ai, na matou o ai e asiasi atu i le falemai a o i le falemai le tina lea. Na matou o la ma nai o'u fesoasoani, tamaitai lea o Etiana ma Valasi. Ia, fai lava lea o le matou talanoaga, o le a oo loa i le taimi matou te o ai i le fale, ou fai atu loa i le aumaitai ia, e fia usu se matou pese. Ae vaai la i le luluga faapea o ulu o le auvaega ia matou o, ia lea la ua ou faalogologo nei i le po nei, leitioa a musu nai ou fesoasoani e pepese, ona e matagofie tele ia leo o le fanau. Ae faamolemole tatou aiga, aua lava ne i toe faapeseina le alii lea na pese nei i i i le tatou mafutaga faamolemole lava. O Aiaifua o se tina e pei ona talanoa le fanau, e le gaoia, e nofonofo lava, e fiafia e auai, e fiafia e faalogologo, ae le fiafia e tautala soo. E i ai ia fiafiaga foi a le matou au paia foi na fai, ou te le iloa po o Poluatolu po o le tuufaatasiga a Escobar foi. Sa i ai la le aumatutua sa fai le latou item. Ia na tuu lea o le avanoa ia Aiaifua o ia e na te faia ia tala o le latou item lea. Ia ua tutu nei la ma foe, ua o le manaia o le latou toniga, ia ua lava lea le foe ma fai. O Aiaifua la e faia ia le tala o le amataga o le latou pese po o le faiga o le latou siva la e tau fai. Ia, tu tu le loomatua tau manava, ia valaau atu lea, Kaufua! Ia, a o la e tu, ia, mapusela si loomatua. E faatolu faafa ona fai, e le mafai lava ona pese. Ia ona tulai mai lea o le isi tina, si tina ia o le latou vaega, ia ma amataina le latou le pese o le latou fiafia i le po lea. E faapena uiga o lenei tina, e ese le fiafia e lagolago matou fuafuaga o le aualofa. E tele taimi matou te mafuta ai i na foi vaitaimi ua leva lava i maliu foi sa matou i ai, masani ona matou faatasi foi i le tapenaga o ie mo le saafiafiga foi mo le molimoliga o teu. Ia e faasauapa solo ai foi le tina i le tele o na po i le suiga ma le teuteuina o ie, aua foi taimi o faaaloaloga ma ofoofoga alofa foi mo nisi foi o totonu o le aualofa. O tulaga nei e le mafai ona faagaloina ai le tina nei i le matou mafutaga. O se tina e alofa tele i le talalelei a Iesu Keriso. E fiafia foi i tagata uma lava. Ou te le iloa ia Aiaifua pe e ita i se isi, ae ou te faafetai lava Autagavaia Faalelagi ona o se avanoa ua mafai ona matou maua matou te mafuta ai ma lenei tina i totonu o le matou aualofa. E avea lenei itula ou te faafetai atu ai i nai uso foi e auaunaga sa faapea ona latou faia le galuega, o le asia ma le tausiga foi o le tina a o matou mafuta i totonu o le aualofa. Faafetai foi i fanau a Aiaifua mo lo outou alolofa i lo outou tina. Ia i ai faamanuiaga a le Tama Faalelagi ia te outou i lo outou tuputupu ae i totonu o outou aiga ma mafutaga o lo o i ai. Faafetai i totonu o le tatou aualofa i lo outou amanaiaina foi o le tina nei i totonu o tatou mafutaga ma tatou fuafuaga uma lava e fai. E faafetai atu i le aiga mo lenei foi avanoa ua mafai foi ona maua i lenei itula. Aiaifua, ia manuia lau malaga. Ou te molimau atu o lo o soifua se Atua alofa, o lo o soifua Iesu Keriso. Ou te alofa i le tatou mafutaga i lenei afiafi, faamagalo se leo ua le tautamalii i le tatou mafutaga. Ou te faia ai lenei molimau i le suafa o Iesu Keriso. Amene.